Evet, yollara çıktık tekrardan. Artık gerçekten hava soğuk. Vostomuz yok ön tarafta. Ve az biraz üşüyoruz şu anda. Ali sen motorun üzerine oturmuşsun tabii. Aynen. Sende sıkıntı yok. Ya bizde actionsız olur mu? Şimdi bakıyor daha sürtmüş mü sürtmemiş mi, şey çıktığımız yerde ağaç vardı da sürtmüş olabilir diye bakıyor şimdi. Bir şeyleri kırdık mı diye. Var mı bir şey? Ha? Ustam var mı bir şeyler? Yok. Olmamış mı? Yok bir şey yok. Bir şey yok. Efsaneye bir şey olmaz. Devam ki. Of. Dur açık hava olsun. Havalı geliyor. Ocağın ortasında yolculuk yapmak biraz soğuk oluyor. Şu an güneş var, Allah'tan güneş var. Ama üşüyoruz. Şöyle derken tabii arabaya bir topuz da açacaktım, kaynamadım. Ama televizyonu açacak şimdi. Televizyonu parayla açıyoruz. Biz yazlık bölgede ulaştığımız için gerek yok diye açmamıştım. Hiç gerek yok. En yakın yerde açacağım arkadaşlar. Donuyorum ya, donuyorum. Şimdi garaja geldik. Koltuklarımızı kaplatmak için şu arka koltukları yenileyeceğiz. Bu arada bir abimizle tanışmıştık. Şimdi mahalle arasına geldik. Serdar park edecek ama yolda ne oldu biliyor musunuz? Bizim evin yanına gelmişler mi? Yani bu kadar olamaz. Şimdi gelmeden, yani garajaya girdiğimde ben Ceylan'la Onur aradım. Onlar burada oturuyorlar. Caravan Life, aynı zamanda drone adam Onur. Aradık, dedik ki ya müsaitseniz işte işimiz var. Abi sağa gösteriyor konu. Burası. Dedin ya bizim orada koltukçu diye. Buraya bir yere park edeceğiz abi işte. Buraya bir yere. Şu yolun karşısına koyalım. Tam Onurların kapıya gelmişiz. Bir de Onur bizi servisten gördü. El salladı, yolda durduk, onu aldık. Çok güzel bir karşılaşma oldu. Ha şuraya koy abi onu. Onur istesek olmaz. O ayarlasak bu kadar denk gelmez yani. Bir baktım Onur önüne serviste el salladı. Serviste ne sallıyorum böyle diyor. Tanıyacaklar mı bakalım, tanıdılar. Ya nasıl tanımayayım, deli misin? Arkadaşız yani. Evet, şimdi şehir aralarında park ediyoruz. Dün Cem abi diyor ki, bu diyor nasıl diyor kullanıyor bunu ya diyor. Allah Taksi Allah. gibi diyor park ediyor arada. Alışkınız Evet, biz ya. taksi park ettik geldik. Taksiyi park ettik. Evet, koltuklar gidiyor. Onur da bize yardım ediyor. Yani döşemeci abi tam Onur'un evinin oradaymış. Bu kadar istesek olmaz. Park ettik. Nasıl park ettik? Şimdi merak ediyorsanız bakın. Bildiğiniz yola böyle park ettik. Bize hep soruyorsunuz bunlar yere girebiliyor musunuz? Ne yapıyorsunuz diye. Zaten karavan ruhsatlı olduğumuz için yani kamyon gibi düşünmeyin. Ama tabii ki de araç büyük. Onun dışında şöyle bir kapatayım. Kapatamadım. Geldi. Evet, bu arada aracın içi var ya. Böyle bir şey olamaz. Naciye anneden geliyoruz, Serdar'ın annesinden. Serdar bu annesindeki koltuğu eve götürmek istedi, babasından kalan. Eşyalar, Naciye anne bize bir sürü şey almış. Sağ olsun. Kaldı mı başka bir şey? Evet, şimdi bildiğiniz arabanın içi doldu. Full. Neyse, bize de bir es oldu böylece. Evet, merhaba abicim. Merhabalar. Bak onun kumaşı var ama şimdi koltuk yapıyoruz ya. Yetmez diyorum. Onu başka Abi biraz açık bir renk istiyorum. Zaten mobilyalar koyu ya. Gri olur mu Serdar? Sen şey düşünüyordun ama hani kapının orasındaki bal rengi gibi. Yani hardal rengi Aynen. böyle bir şey kombin olursa. yapıyor. İşte o kumaşlardan yok elimde. İşte şimdi bakacağız, bir karar vereceğiz. O koltuğun kumaşı. Şu güzel duruyor bence. Biraz renk lazım yani Tamam işte arabanın bu içine. işte maun rengini ters kontrast Aynen, yapacak tamam, bunu bir renk. seçelim, Bak bunu bu da seçelim. ters kontrast yapacak bir renk. Nerede o? Yok yok. Şu mesela. Yok ya, bu daha böyle güzel durmuyor mu, canlı? Yani Şey- hem canlı durmalı hem klasik durmalı bizde.
Anladın mı? Yani bizim arabamız Tamam işte bu bizim klasik. mesleğin şeyleri yakın zaten. Kumaş işte keten. Bunu Tamam, yapalım bak o bu da zaman. aynı ketende. Yani deseni farklı. Bu çizgili o şey. Yani. Nasıl istersen öyle olsun. Bu Fark çizgili. etmez. Çizgili olan da Tamam, olabilir. rengi ben seçtim. Deseni de sen seç. Yani bak mesela buna şöyle bir ters kontrast yapabilirsin bak. Aynı şeyden seriden seçmemiz lazım. Bir tane mi benim? Aynı seriden seçmemiz lazım. Şu renklerden seç. Aynı seriden seçmene gerek yok. Bunun üstüne koyacağın ters kontrast bir şeyden bahsediyoruz bak. Tamam işte bul buradan Mesela, ters kontrastı. Ya da Bak şu. kamerada çok güzel gözüküyor şu. Tabii o Şu da an çok bak. güzel gözükür. Çok güzel Bak gözüküyor. bu şu da çok anda. güzel gözükür. Ama bununla bunun üstünde güzel gözükmez. Bak. Gördün mü? Yani evet. Ama bununla bu bak şimdi. Bak şimdi. Tamam öyle yapalım. Bak hayır. Şu da güzel. Böyle yapsak şu maviden. O maviden değil de şu maviden. Bebek mavisi. Evet bebek mavisi yapsak. Ama bunda bak mavi çok uymuyor. Daha böyle turkuaz. Bak. Ay çok canlı oluyor anladın mı? Ay janjanlı oluyor. Senin istediğin gibi janjanlı. Benim mi? Bak bu mu bu arada bak bu burada bak bir de altın yani böyle sarımtırağı Hayır var. Serdar ne olur biraz Osmanlı Ta- mutlu olur. o zaman bu mu? Ne olur gözünü seveyim. Bu mu? ya. Bak bu buna nasıl oluyor? Çok canlı ters kontrast oluyor. Karar vereyim. Onur sence nasıl oldu? Onu sen de var. Mavi mi? Yani kontrasta ben yeşili tercih ediyorum da şöyle. Bilmiyorum ki mavi sanki daha da bir şey oldu ama. Daha Açıyor. Daha bir açık gibi. daha açıyor mu? Yani daha bir yakıştı sanki şu mavi. Mavi mi? Bence de bana öyle geldi. Kesinlikle tamam. Bence böyle Serdar. Hangi takımlısınız bilmiyorum ama. Takımından Takımla hiç değil. alakası yok ama bence güzel oldu. Evet, şimdi seçtik bir şeyler. Abim bugün bunları kaplayacak. Cuma elimizde olacakmış. Bana diyor ki sen diyor vizyonsuzsun diyor. Bir şeyden de anlamıyorsun diyor. Gidiyor yine koyuyor. Koyuyor değil mi? Görüyorsunuz yani. Biliyorsunuz yani zaten. Ha, sus ya. Sus ya. Benim dediğim Bak olacak. bak şimdi gitmiş gösteriyorum Hayır, onu seçtiği rengi. seçmedim bak, Bana diyor yalancılık ki yapma. Bak. bu olsun diyor. Yalancılık yapma. Benim Ben seçtim seçtiğim- o Al, rengi. Onu geçeceksin sen. Bunu ben seçtim. Arkadaşlar şahit değil misiniz? Bak, bir dakika rengi ben seçmedim. Onu Arkadaş bunun göstermedim mi? üstüne de bu rengi seçmiş. Bakın. Ben bunu seçiyorum. Tam tersi. Bana bakarsanız ben onları da seçmem. Bilginiz olsun. Açığa kaçarım. Bak bu maviyi Hayır, ben seçiyorum. bunu seçiyorum. Evet, bebek mavisini seçiyorum. Böyle Bu Bodrum olacak. vari olsun Bu olacak. diye. Bak bu. Bence Ben bunu seçtim. Onun üzerine de Abla. pigmentler. bizimkileri de bırakın. Ne? Yani oradan hangi renk istiyorlarsa. Ama yapılıyor yani. Video yayınlarına kadar koltuk Ben, yapılmış olacak ben ya. seçtim arkadaşlar. Güzel olacak. Şimdi merak etmeyin. İnşallah. İnşallah. Tek başıma kaldım. Yapacak Abi hepsi bir olmuş. Beni şu an Valla ben sendenim. gömüyor. Evet. Benim seçtiğim daha güzel oldu. Hayır abi öyle. Ali doğru benimki değil mi Öyle yani? abla doğru diyorsun evet. Neyse, Haklısın gerçekten abla, sinirler. evet abla. Evet abla haklısın abla. Valla ben sana bir şey söyleyeyim. Korktum hallettik. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Burası Bayramoğlu, Darıca. Burası böyle bir yarımada. Benim drone videolarımdan alabilirsin burayı. Havadan çok güzel gözüküyor. Burada bir koy. O zaman bize bir drone çek. Evet abi. Ya bu telefonu drone'a Tanıtamadım. tanıtamadık ya. Evet. İki karavanı çektik. Böyle yan yana. Evet, şu an manzaramız bu. Benim tipte bu. Battaniye. Battaniyeyle geziyorum şu anda. Evimizin kapısı nereye açılıyor? Dön bakalım. Muhteşem bir deniz manzarasına açılıyor. Bayramoğlu sahildeyiz. Açalım evimizin kapısını. Açalım evimizi. Açtım hayatım senin için. Buyur bebeğim. Teşekkür Buyurun. ederim. İçeri göstereyim mi? Tabii İster prens. misin? Yok içeride bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok mu? Bir şey yok içeride. Bir şey yok. İndiririz şuraya şimdi sallanır. Oradan giderdi. Toprak abi ağacın dibine gel. Aynen abi. Evet. Serdar'ın babasından kalma küçüklük sandalyesini Babasından eve kalma değil. taşıyoruz. O benim çocukken bana bebekken aldıkları sandalye hep benim sandalyemdi. Çocukluğumda çok severim. Onu evime götürüyorum. Hayır şimdi koyacaksın şuraya tamam mı? Evet, Manzaraya oraya karşı koyacaksın, sen elinde de bayat kahveyle. çekeceksin. Sallanan sandalyeyle. Sandalyeyi o şeyini de
Evet, sandalyeyi indirttim ve keyif yapıyorum. Evet Kahvemi arkadaşlar bu içerken. sandalye benim çocukluğumun sandalyesi. Yaklaşık 42 senelik ya da 43 senelik falan artık kendi evime götürüyorum. Baba evinden aldım. Şimdi de sahilde Nihan Hanım keyif çıkarıyor bundan. Koydu, indirtti bize sandalyeyi denize karşı. Arkadaşlar Muhteşem o bir kadar manzaraya taşıyorsak karşı. yararlanalım yani. Değil mi? Kesinlikle. Nihan Mükemmel Hanım, oldu. Nihan Bir şey Hanım, söyleyeyim mi? bu- Karavanda kalsın mı sürekli? Evet, İster tabii. misin? Evet. Bence harika. Hayatım, bu hayatı sen yaşıyorsun ya. Vallahi bu yaşıyor yani. Sandalyeyi ben aldım oturacağım diye bak çöktü sandalye. Kamera Hem laf arkalarını etti. bilmiyorsunuz. Kamera arkalarını. Ya çöktü sandalyeme yani. Ya hava biraz daha hani böyle ılıman olmuş olsa şimdi sandalye, masa falan filan Evet, çıkarılmıştık. hava çok soğuk. Şu anda hava gerçekten çok Drone soğuk uçmadı burada. soğuktan. Yani drone'un pili disconnect oldu yani pil ısınmak istiyor. Şu anda da vücudumun bir yerinde onu ısıtmaya çalışıyorum arkadaşlar. Tutuyorum bir yandan da. Onun için en sıcak bölgede drone eğer ısınırsa Çekeceğiz. drone çekimi yapacağız bakalım inşallah. Bugün küçük bir konuğumuz var karavanda. Merhabalar Karavan Life, Ceylan. ve Nisan. Merhaba. Nisan merhaba der misin? Nisan Merhaba merhaba der misin? arkadaşlara. Evet, Onur gelmişti zaten. Şimdi Ceylan da işten çıktı. Merhabalar. Merhabalar. Merhaba. Ne oldu? Olmadı değil mi? Olmadı soğuktan. Hoş geldiniz efendim. Merhabalar. Buyurunuz. Sahildeki villamıza hoş geldiniz. Buyurun. Evet, bugün deniz manzaralı villamıza hoş geldiniz. Aynen, karavanda pizza var. Şömine de var, onu yakmamız lazım ama nasıl yakacağız? Abi benim evimde şey Ya Çok gelmiş. aynen yazın gelmiş Şuraya için. bir kalsın sıkayım da ya bu mazot. Ondan sonra gitmiştik. Efendim, Ondan sonra Evet abi. ne düşmüş? Bak. Burada değildi ki. Neredeydi? Buradaydı. Bunu kim koydu buraya? Barlas'ın babası. Sen koydun değil mi? Kafası nerede? Bardak var burada ya. Bardak var, hemen veriyorum, hemen veriyorum. Karton bardağınız var mı? Var, hemen veriyorum. Şu an biz niye montla oturuyoruz anlatalım. Çünkü efsane karavan yalanmış. Şömine falan yokmuş. Ne koymuş orada? Yokmuş öyle bir şey. Hayatım şu... Biz neden şömineli karavanda üşüyoruz? dur. Ceylan arkadaşlarım toplayıp gelmiş, şimdi karavan var, keyif yapacağız. Dur açamadım. Şömineli karavan var da Odun yok. Arkadaşlar odunuzu alın gelin yani. Ya biz Tamam fuar çıkışını fuara da mı götürmediniz? tatlım buraya uğrayacağımızı bilmiyorduk ki. Biz son odunları yaktık Ceylancığım. Biz bütün gemileri yaktık yani dün akşam. Yani- Öyle bir soğuk vardı. Şu an üşüyoruz biz. Evet. Yani konuşturma. Sök şu arkadan kapıyı pencereyi yakalamayasın satayım ya. Nasıl gidince... Ana bu da devrilmiş. Gidince şey yaparız. Yeni kapı mafı yaparız artık. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Hoş geldiniz tekrardan. Aslında şömineyi 2-3 parça bir şey var Siz da hoş o, geldiniz buraya. Bence o ısıtır. ısıtmaz yani. Hiçbir şey yapacağını Isıtır düşünmüyorum. bence. Neyse artık üşürüz ya. Yok be Şömineleri baca da kapatın. kapalı ısınırız işte. ya, olmaz. yemek Aa yiyince. baca kapalı doğru. Bence ne yapalım biliyor musun Nihan? Bir yerden odun alalım. Biz yolda yakalım şömineyi. Bacası tüte tüte gidelim anasını Abi satayım. biz ısınmadıktan sonra siz ısınmışsınız değil mi? Nerede orada? Doğru söylüyorsun. Evet de üst ağaç dolu. Ya var ya. Odun istedik. Yani şöyle Instagram'a İnşallah yazdık. ısınacağız. inşallah. Yani takipçimiz de dedi ki hala oradaysanız getireceğim dedi ve bakayım Serdar. Dur geliyor adam ya. Bir dakika. İşte efsane karavan ailesi. Teşekkür ederim ya. Çok teşekkür. Ya siz var ya Muhteşemsiniz. ailemizdensin. Fındık getir. Aa! Yok ben İçeri hani gelir bilmiyorum baba misiniz? zannettim ya. Buyurun içeri. Buyurun içeri gelin. Yok ya teşekkür. Lütfen Ya gelin. olur mu öyle şey? Rica ya? Lütfen ediyorum gelir olur mu öyle misiniz? şey? Bırakayım. Ben alırım Çok onları. teşekkür. Ya çok teşekkür ediyorum çok. Biraz ağırdı. Sıkıntı Ya yok. çok sağ olun. Aa çok teşekkür ederim. Çekiyorum ama. Sıkıntı var mı? Gelin. Ayakkabınızı da çıkarın gelin. Dur. Ya gerçekten çok teşekkürler. Donduk halimize bakar mısınız? Şapka falan. Gittik zaten. Çocukları da gördük. Haydi. Ay çok teşekkür ederim. Buyurun, Gelin bakalım. Buyurun. Buyurun gelin. Biz de bir karavan için. Gelin tabii. Buyurun. Evimize hoş geldiniz. Biraz Arkadaşlarım, kalabalık ve dağınık ama merhaba. gelin. Dur ben çıkacağım. Sen böyle git. Hoş geldin. Taze katılanlardan. Çok teşekkür ederim. Hoş geldin. Düşecek bak. Gördüğün gibi yemeği yedik ama herkes montlarla ısınamıyoruz. Neyse şimdi bir kahve yaparız. Güzel ısınacağız hep beraber. Evet şimdi ortamı bir ısıtayım ben. Burada böyle bir gümür olsun. Ondan Şimdi sonra... Ceylancığım görürsün fake miymiş değil miymiş. Peki. Hadi bakalım. Bunu çekiyor musun sen? Bunu çekiyor musun? Arkadaşlar üşüyoruz. Kamera Çekiyor arkasında musunuz? üşüyoruz. Bunu çekiyor musunuz arkadaşlar siz?
Tamam ben şimdi Vallahi Ceylan sen öyle demeseydin. İnşallah ısınacağız. ben alacağım senin ifadeni şimdi. Bir dakika. Burada mont da kaldı. Mont da kaldık dur hayatım. Başka dök Ceylancığım, dök her şeyi dök ya. Yani dekor değilmiş arkadaşlar. Az sonra ben senin burada şortla tutturmazsam. Ben ama hala monttayım. Bir saattir oturuyorum burada ya. Tamam bakacağız şimdi, dur bakalım. Merhaba diyecektik. Hadi yemek memek faslı olunca. Ama burası Tamam aşırı az soğuk spontan. geldi. Evet evet, normalde eve gittiğimiz için bitirdik odunları. Gidiyorduk. İşte Ceren Hanımcığım da sağ olsun. Tamam mı? Dedi ki donuyoruz, odunumuz da yok mu? Hayır aslında öyle dememin sebebi biz şeydeyken, Dikili'deyken bizi kandırdılar. Dediler ki kışın kamp yapacağız. Şöminede işte kestane bilmem ne yapacağız dediler. Geldik yok. Nerede hani? Haklısın, doğru söylüyorsun. Bizi kandırdılar. Yok yok, şimdi olacak bak. Hatta dünyada tek diyebilirim. Bu Vardır konsepti. belki. Serdar abi çekiyorum seni. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Efsane karavanda şömineyi yaktık. Uzun uğraşlar Ne sonunda. oldu? Toprak sayesinde odun Evet. götürmeseydi. Evet, takipçilerimiz Toprak'la Kadriyo'nun sayesinde. Bir Öyle odun daha mi? geldi. Bir odun daha mı geldi? ederiz. Allah razı olsun. Dur Serdar'cığım, çekeyim bakayım. Çek, onları da çek. Bir odun daha. Arkadaşlar bu şekilde Nerede? şunu da ispatladık. Biz tamamen Aa, tamam dönüyor abi. Bir yerlerden geldik. Allah razı olsun. Vallahi bin sağ kere olun. razı olsun. Yani donarak ölmeyeceğiz demek ki bir yerlerde Serdar. Ölmeyeceğiz tabii. Hayatım niye ölelim ya? Leylekköy'de de amca varmış, Evet, hatırlıyor musun? Leylekköy'e gittik biz. Leyleköy, Avrupa Leyleköy diye bir yer var. Yine Çok odunumuz yok. güzeldir, muhteşem. Ulan oraya gittik gene odun yok. İşte orada köylü. Köy Satın yeri. almak için arıyoruz. Ha, bakkala Nerede gittik alabiliriz bir şeyler. Bir tane de bakkalı var. Adam da kapatmış. Neyse bulduk bakkalı. Açtı bizim için. Bir şeyler aldık yiyecek için. Ondan sonra yaktık o gece o piçim. Sağ olsun, sağ, Sağ olun olsunlar. ya. Ama ya hala adama dua ediyorum. Evet hala ediyoruz. Gerçek çocuklar da yanımızdaydı çünkü. Evet, Hani- çocuklara daha zor olur. Aynen, çok teşekkürler. Yine öyle. Ali Şuraları düzenleyelim ama. sen şu nacağı al da şunları kes. Ya da kesme ya. Bunlar böyle gider bunlar. Şuraya ben dizeyim şunları bir dakika yerleştireyim. Ya bulamadım. Ambalaj dandik ama içinde Ya gelin buyurun. Hiç girmeyelim. Vallahi hiç girmeyelim. Hikaye gördüm. Eşim diyor ki şaka yapıyorlardı ya dedim. Hayır dedim ya şömineyi gösterdi. Odun yok. Efendim güle güle yakın. Çok teşekkür ederim. Ya Instagram'dan görmediniz. Geliyoruz dedim. Odunları getiriyoruz. Aradım, Var, sırayı adamsınız. bulamadım. Teşekkür Ya ederim. Çok sağ ol süpersiniz. Çok kardeşim. teşekkür Eline ederim koluna ya. sağlık ya. Karavancının halinden Aynen anladım. öyle. Siz de mi Yani, karavancısınız? Abi canım biz crawler'cıyız. Crawler'cı. Tamam, Aynen. süper. ya süpersiniz. Sizin crawler'ı da böyle Bak, alsaydık. halime biz bak, böyle kapatırız böyle. Halime koltukları. bak. Gördüm ya. Eşime diyorum ki arabanın içinde montlarla odun var. Hemen odun götürmemiz Ya lazım diyorum. biz normalde dün gece Silivri'de kaldık. Şimdi bir Odunları odunumuz kadar bitirdik. odunumuz vardı. Orası acayip soğuk. İnanılmaz böyle. Biz o gece odunları yaktık. Biz bugün normalde transit devam edecektik. Bizim de dostlarımız var burada. Onlara uğradık. İşte bir yemek yiyelim dediler. Bilmem ne dediler. Ha, baca tutuyor. Ondan sonra da tabii burada bir geldik. Hava çok soğuk. Dedik lan odun yok. Yani öyle fuar oldu. dönüşü değil mi? Fuar dönüşü. Ha fuarda Ya işte. gerçekten gelin. Hadi lütfen. Gerçekten. Vallahi çok teşekkürler. Bizde hafta sonu kar kampı var Abant tarafında. Ha evet. gördüm. Bizim arkadaşlar da orada olacak. Eşim odunları yığmış diyorum ki hemen dolduralım. Allah'tan Ya. odun vardı evde. Çok teşekkürler. Teşekkür ederim. Vallahi çok sağ olun. bir şeye ihtiyacınız olursa yazın. Süpersiniz. Sonsuzca Biz ben Bayramoğlu'nda mesaj oturuyoruz. atsam. Burada. Öyle Tamam. mi? Burada Süpersiniz. oturuyoruz. Taha orada olacak. Çok memnun O da oldum, bizim Biliyorum. arkadaşımız. Dilara'lar da orada Ha olacak. Dilara da orada olacak. Tabii tanışıyoruz. Aslında O zaman biz de ben- gelecektik. Ha gelmiyorsunuz siz. Biz çocuklar evde çok yalnız kaldılar. Artık dedik dönelim hani oraya da gitmeyelim dedik. Doğru. Başka bir kampta yollarız. İnşallah. Sizi eve bırakırız. Bakarız. Ona da sıkıntı yok. Ama hem bizim karın hem arabayı taşır. Arka arkaya Katar gibi bağlar giderim ben, sıkıntı değil. Ceylan diyor ki Onur'a, kombiyi kapat eve git diyor, kombiyi kapat. Az sonra şimdi montlarla bizi görüyorsunuz ya arkadaşlar. 5 dakika sonra çekeceğim. Serdar'cığım müsaade ederse. Benim yormay totomu çekmiyorsun değil mi daha? İşte çekmemeye çalışıyorum. Bak burası ısınacak şimdi ya. Evet, bir arkadaşımız daha geldi. O da şans eseri. Instagram'dan gördün değil mi Bilal? Evet evet. Sağ ol kardeşim. Çok teşekkür ediyorum. Yeterince odunumuz oldu. Toprakları yolculadık. Gel Bilal'cim gel. Gel kardeşim. Bu arada şans eseri kimin arkadaşı çıktı? Benim Senin. ne zamandır görmüyorsun? daha bu haftadan itibaren.
Ama haberin yoktu değil mi geleceğin şeyden? İyi akşamlar kardeşim, hoş geldin. Gel kardeşim gel. Teşekkür ederiz, çok sağ olun. Gel otur, Nisan yapma. Evet bak artık çok şükür üşümüyoruz. Ceylan Hanımcığım bak montunu çıkardı. Çıkardım. Rahatladı ama ayaklarım hala daha ısınmadı. Aa. O da olacak inşallah. Gel şöyle alayım canım seni. Aynen ben şuraya bir oturayım yani. Ayaklarını şu postumuza alayım seni şöyle. Postun üstüne. Buyur canım. Buyur. Rahatınız yerinde mi? Şimdi kahvenizi yapmayı düşünüyorum Ceylan Hanımcığım. Sen ne zaman geldin? Türk kahvesi lütfen. Sadece. Ha bak o. Geçen hafta mı? Finaller bittikten sonra bizim önceki hafta bitti finaller. Ya işte bir odun bak görüyorsun mu? Arkadaşlar bir araya getirdi. Hoş geldin O kardeşim. gece orada kalalım, 7 sabah fuara giriş yapalım. Biz geç kaldık. 6'sı değil, 7'sinde anca burada olabildik. Senin YouTube kanalından Ondan mı? dolayı Var tabii o bizden popüler ya. Nisan'ın popülerliği bizden çok. Bizim şey Nisan gibi. milyon izleniyor ya. Şimdi biz fuarda O şey videosu çok izlenmiş. 2 milyon olmuş. tabii Nereye gidiyorsun? Kocaya. O değil mi? 2 milyon. biz fuarda bizden daha çok Atlas'ı sordular bize. Herkes ama gelen giden Atlas. Lan ayakkabıları dışarı bırak. Arabada güvenlik kamerası da var. Problem etmeyin. Temiz olsun. Silahlı kuvvetler de bizde. Ateş ediyoruz. Dışarı gönderin. Ha sana onu gösterecektim ben. Şeyde yarım kaldı. Neyi biz görüyoruz? Şunu gösterdim ya. Şey, tamam neyse onda bir şey yok. Hediye geldi sonuçta orada Serdar'a. Nasıl geldi? Orada bir bıçak firması vardı fuarda. Serdar da bıçak var Serdar'ın. Koleksiyonu çok seviyor. Koleksiyonu göstermiş adama. Bıçak koleksiyonunu. Adam demiş ki şu bıçağa bakabilir miyim? Adamın babasının yaptığı bıçak bizdeymiş. Yani Serdar'a böyle işte bir sürü set yaptı ve Denizli dedi miydi yani? Babası da bıçakçıymış yani. Bıçakçıymış. Adamlar tabii. bıçak. Babası bıçakçı. Atıdan Adamın bıçakçılar. babasının ilk ürettiği bıçak benim koleksiyonumdan çıktı. Hani benim dedim bu bıçak çok severim. Koleksiyonum var. Ne çıkardım böyle. Çok mu yaptı? Böyle bir değişti. Abi şu bıçağa bakabilir miyim dedi. Katana. Bir de bunu göndermişler. Ya sağ olsunlar. Ve Serdar da mutlu olamaz. Bak. var. Hepsi logolu bak. Nisan'ın Ay logoları da var. Evet, Tabii. Bak bu da var. Efsane karavana özel yapmış adam. Yani Bir tane çok mutlu oldu bilgisayar Serdar. oyunu vardı ya böyle. Çekiç saat ya. Evet evet bak öyle. Tık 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 tık. Arkadaşlar bu bıçağın şakası olmaz, bir şeytan doldurur. Şunu lazerle yapıyorlar. Bu lazerle yapıyorum. Bakayım. Bak hepsi karavan Baskı yollarda. mı? Tabii tabii. Efsane karavan logosu mu var? Tabii tabii süper karavan logo logosu var. yapmışlar. Onu da yapmışlar. Sağ olsunlar. Evet Ceren Hanım. Ben ince kemerle geldiğim için takamıyorum bunları. Düşüyor içimden şu anda. yanaklarımı al oldu. Evet Ceren Hanım ısıttık. Ortam çok güzel. Buradaki arkadaşlıklar süper. Evet yan komşudan bir çaydanlık geldi şu anda. Evet, çay demleyelim. Çaysız olmaz tabii. Yedik içtik. Şimdi sohbet muhabbeti yanında. Çay şöyle. Sesin çıkmıyor. Çok mutlu çünkü. Ayakları da koydu artık ısıtıyor. Efsane adamı böyle susturur. Yalnız efsane ısındım. Kelime esprileri. Diyor efsane döner furu. Gördüm ben. Şöyle bir gitti geldi arabadan baktık şöyle bir şeyler oldu falan filan. Çekinmiştir. Evet. Şimdi karavanlı şömine başında salep keyfi. Sıcak şömine, sıcak salep. Kenarında çok iyi gider. Gerçekten mayıştık yani. Şu an herkes Onur daha demin diyor ki bir saat önceki halimize bak diyor. Şimdiki Tabii halimize canım bir bak. saat önce böyle Aynen ya. batarya İnsan ısınıyor. nefesiyle ısınıyorduk. Hatta ve hatta Hadi gel üşüyeceksin bu tarafa gel. suya bak. Kar yağar kar üstüne derdim var derdim. Kararttı mı? Güzel. Gerçekten mi? Evet çok güzel ya düşün. Sıcak mı? Çok soğuk. İçerisi? İçerisi sıcacık. Cennet. Şu an buraya kamp kurası. Mayıştık kız böyle. Evet Aynen. ya. Eve gidelim falan demiyoruz. Geçen burada kaldık. Özleyeceğiz burayı. Hayır güya biz size dedik bize gelin kalın diye. Biz geldik size. Biz kalacağız. Vallahi kalın. Çok Kalın. mutlu oluruz. Ben zaten Nihan'a diyorum ki gel diyorum bu gece bizde kal falan diyorum. O da bir düşündü. Olur mu acaba falan. Şimdi İşte şöyle sığar mıyız? yapabiliriz. Dedim ki siz kalın biz de biz İçeride karavanda kalacağız. var. Tamam mı? Bayanlar orada sıkışırsınız.
Biz de erkekler burada bir şekilde sıkışırız ya da ben yerde yatarım, problem değil. Bizim karavana Bakayım aşkım kar mı yağıyor? Ha evet, orası da var. Evet. Mesela ne oldu biliyor musun? Anneannemin ayağıyla bak. O zaman adam doğmuş. Merhaba, hoş geldin. Hoş bulduk. Nasılsın? Hoş geldin canım. Merhaba. Var mı gelen? Var mı başka kimse? Başka gelen var mı abi? İkisi daha vardı ama. Bir kişi daha varmış hayatım. Gelir şimdi onu. Bir de Ali var kaldı bizde. Bizde de bir Ali var dışarıda olan. Aynen. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ne? Efsane kadın. Ya sigortayı açık bırakmışsınız, araba yolda kalmış. Videoyu Ya. izlerken üzüldüm. Ben yapıyorum arada öyle Sigorta. şeyler Şimdi abi. o nasıl oluyor biliyor musun? Şimdi normalde ben ona diyorum ki şarteli çevir. Her zaman söylüyorum, artık alıştı o. Biniyor, şarteli çeviriyor. O gün de ben arabayı önce çalıştırdığım için şarteli ben çevirdim. O da arabaya binince sorgu sualsiz şarteli çevirmiş. Arabanın çalışıp çalışmanın farkında değil. Arabada bir çalıştığı için elektrik ihtiyacı yok. Yürür. Gittik, bir noktada duracağız. Arabayı stop ettim, bütün elektrikler gitti. Allah'ım ne oldu falan filan, böyle işte bir panik. Tamam mı? Merhabalar. Buyurun. Merhabalar. Gel abi. Ondan sonra şarteli bir çevirdik. Araba düzeldi. Hoş geldiniz. Ya Merhaba. diyorum kızım, sana diyorum çevirme desem çevirirsin. Merhaba, hoş geldin. Hop aman. Taner ben Memnun oldum. Sağ olun. Merhaba Taner. Merhabalar. Hoş geldin. Merhabalar. İyi Merhaba. var mı Efsane karavan diyecek? ailemize hoş geldin Hoş Taner. bulduk. Hoş bulduk. Başka kimse var mı? Seni tanıyorum ben. Merhaba. Nasılsınız? Ben de İyi geliyorum. sağ olun siz. Sen gelmeseydin dışarıda kalsaydın. Merhabalar. Darıcayı topladık buraya. Ben gelmeyeyim oğlum. Orada 2 saat. Vallahi biz bu kadar sevildiğimizi bilseydik Darıca'da Daha önce daha sık. Evet ben size kesinlikle. çok dedim gelin diye. Gelmedim. Kesinlikle. Bundan sonra daha sık. Son anda gördüm ben. Erken görseydim. Bayram oldular kaç kişi odun getirdi buraya. Al gel. Söyleseydin. Ayakkabıları kadar ettiler mi? Ben sabah gördüm aslında da. Ayakkabımızdaki Ali arkadaşımızın, bizimle beraber gelen arkadaşımızın bugün doğum günüymüş. Ve biz onu sonradan öğrendik. Şimdi hemen bir pasta getirdik. Sağ olsunlar. Nisan'ın doğum Aynı günü. zamanda Bir de Nisan'ın böyle doğum bir günü. olay var. Çünkü o Ağlıyor. sıkıntı 4 yaş çıkarıyor. birisi. Nisan'ın doğum günü. Evet, evet, Şimdi ona hazırlık yapıyoruz. evet. Şimdi kutlayacağız. Tamam mı? Sen yap Bir şey diyeceğim. Anne çağırsana. Açma açma dur açma dur. Sen abi birini yakmadan Nisan aldan sonra yakarız. Bir tanesini yakma. Aynen. Bir tanesini yakma. Videolarda gördüm. Sen de meşhur oldun. Onlar Nisan'ın kanalında takip ediyor. Çağır. İyi ki doğdun Ali. Teşekkür ederim abi. İyi ki doğdun Ali. Sağ olun, yemin ediyorum İyi ya. ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun Ali. İyi ki doğdun Nisan. Hadi. İyi ki doğdun Nisan. İyi ki doğdun Nisan. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun Nisan. Gel öpeyim abi. Tamam. Seni dışarıda bir saat önce istiyoruz. Ben de diyorum ki niye beni kabul etmiyorlar eve? Ya Teşekkür ederim hiç hepinize. kutlamaz mıyız? Çok sağ olun. Teşekkür ediyoruz. Tekrar ayağınıza sağlık. Abi teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bak yazdırdım. İyi ki doğdun Sinek Ali yazıyor bak. Evet bak. Lan, Pastana bak. Kıstık, teşekkür ederim. bak ne yazıyor? Oo bzzz. Beni izledin mi? İzledim. Yapım videolarını. İzledim. Ne karavan var sende? Volt var bende. Volkswagen Volt. Güzel arabadır. İyi şimdilik bakalım işimizi görüyor ama. Ya ben göre çok karavan değil de. Ne sıkıntısı var? Var mı sıkıntısı? Arabanın mı? Yok. Evet, oğlum. Kendin mi yaptın? Yaptırdın Sayılır mı? mı? Marangozu yaptırdık tek mobilyaları. Geri hep elektriği falan komple kendimiz yaptık. O da bir minibüs aldı. Şimdi onun karavanını da yapıyoruz. Korkmana gerek yok tamam. Merdiven kapanırken sadece şey oldu. Ay dışarıda kar yağıyor. Bizim elektrik gitti çünkü merdiveni kaparken hidroforla denk geldiği için elektrik gitmedi. Ya bir şey diyebilir miyim? Ali'ydi değil mi? Ali. Bunu Onur bizim karavana koydu.
Belki evlerin içine koysun, tekrar böyle dökmesin. Ne oldu? Nereye gidiyorsun? Kalın orada. Kalın. Nisan o gün çok heyecanlıydı. Okul tatile girmişti. Evet şu an hareket ettik. Sebebi de şu. Güzel manzarayı böyle bırakıyoruz. Şömine yanarken hareket ediyoruz. Şu an şömine yanarken hareket ediyoruz kızlarla. Sebebi de şu. Mazota yine zam geliyormuş 52 kuruş ve zam gelmeden önce mazot almak istedik. Bakın bunu da göstereyim. Benzine zam geliyor. Ha tamam evet söyle. Ne oluyor? Çok zam geliyor. Ve biz hareket ediyoruz. Mazot almak için yarım saatimiz kaldı yine. Gerçek mi söylüyorsun? 1 dakika. İnanmıyorum. Bir dakika sonra hemen gelir mi zam? Gelir. Eyvah. Fişte 12 geçmiş olacak. Aman Allah'ım. Çabuk çabuk çabuk. Bir dakika kaldı. Bir dakika kaldı. Çabuk ol. Gerçekten akaryakıt zamlarıyla başımız belada. Ne olacak bu iş? Artık kilometre hesaplıyoruz ne yazık ki ya. Aynen. Yani gençliğimize yazık ya. Gerçekten yazık. Hepten verseler haftada bir kere zam yapıyorlar yani. Sizin gençliğinize gerçekten fazlasıyla yazık. Biz şey bile değil mi? kendimize üzülüyoruz. Size Bu yıl gerçekten yazık. akaryakıta 45 kez zam yapılmış. 45 ne demek ya? Yani Artık ne zaten demek yürüyemeyeceğiz ki yani. Efsane karavan durduğu yerde. yani? Aynen. Yani. Ne yollarda? Durduğu Aynen, yerde. aynen Evin öyle. kapının önünde. Ceylan inan 40 kere düşünüyoruz artık. Evet. Çıkmadan. Ya biz önceden şey yapıyorduk böyle. Kalmasak bile karavanda günübirlik vesaire gidebiliyorduk. Şimdi şey falan diyorum. Bari o kadar gidiyorsak hani mazot parası veriyorsak kalalım falan. Aynen. yapıyorum. Yok olmuyor değil mi kısa turlar Olmuyor, artık? olmuyor. Aynen maalesef ki. Bilmiyorum yetiştik mi inşallah yetişmiştir ya. Hazır kadın. Okutamadık ki burayı. Geç kaldık. Bir önceki ismi verdi. Evet misafirlerimizi yolcu ettik. Yine gelin. Tamam. Ay ayağına da Önemi bastım yok, bak. önemi yok. Evet misafirlerimizi yolcu ettik. Şöminemiz hala yanıyor. Biz bu gece buradayız. Odunlarımız hala var değil mi Serdar? Evet, şunun için alalım. Alalım. Nisan bay bay yapar mısın? Yine bekleriz. Kesinlikle geleceğiz. Burada bakın daha sizi sıcak seven günlere. bayağı birileri var. Çok. Ona göre. Kesinlikle. Şu merdivene koy moruk, kapağı